بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد. Кху хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن المتحابين في الله في ظل العرش». Боккъала АллахӀан дуьхьа вовшийн безаш берш къематдийнахь хир ма бу Ӏаршан ӀиндагӀехь. АллахӀан дуьхьа хьайн бусалба ваша везар бохург хӀун ду аьлча, уггар хьалха и безам вайна хаа деза, цхьанна а укх дуьненахь долу хӀуманца боьзна бац иза. Цу стагера цхьа пайда хьуна хьабийр бара аьлла, я ахчанца хуьлийла иза, я кхечу муьлхха а цхьа пайда хуьлийла иза, укх дуьненахь вай лелош болу адамаш юкъахь, я цхьа гергарло хуьлийла иза, хьуна а цу стагана юкъахь долу, хӀан-хӀа, оцу хӀумаш тӀехь кхоллуш безам бац и, делахь а цӀена АллахӀан дуьхьа безам бу-кх иза. И стаг хьуна иштта муха везар ву? И АллахӀа омарш кхочушдеш валахь и стаг, хьарам долчух ларлуш валахь, хьаналчунна тӀегӀерташ валахь. Уггара доккха омра АллахӀа вайна дина долу, вайна ма-хаъара иза, тавхьид ду-кх, АллахӀ цхьаъ вар, и воцчунна цхьанна Ӏибадат ца дара. Оцу хӀуманна тӀехь и лаьтташ валахьа, тавхьид шен дахарехь кхочушдеш иза валахьа, иштта вай ма-аллара, хьараманчух ларлуш, хьаналчунна тӀегӀерташ, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат шен дахарехь дендеш, иза дӀахӀотто гӀерташ иза валахьа, иштта волу стагца хьан цӀена АллахӀан дуьхьа веза хьуна иза. ЦӀена АллахӀан дуьхьа бу-кх и безам кхин цхьанна а хӀуманна боцуш. Иштта волу стагана ахь цхьа дуьненахь долчух цо хьуна цхьаъ ца деллехь я вас йинехь а, иза гечдан, цунна къинтӀера вала атта хуьлу хьуна, хӀунда аьлча и везара, и безам хьан боьзна бац дуьненан хӀуманашца, амма хьуна и веза цӀена АллахӀан дуьхьа. Иштта и тайпа кхоллабелла болу безаман бекхам, ял а муха ю аьлча, оцу хьадисангахь йийцина-кх иза, оцу халчу дийнахьа, къизачу дийнахь, цхьа а ӀиндагӀ доцучу дийнахьа, АллахӀа и санна болу нах шен ӀиндагӀехь, Ӏаршан ӀиндагӀехьа уьш къайлабохур бу-кх. Пайхамаро дийцина-кх и, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق». Оцу дийнахь хир ма бу, оцу къематдийнахь нах шайн Ӏамалшка хьаьжжина, في العرق, хьацарлахь хир бу уьш, хьацар хир ду царна тӀера охьаоьхуш, малх оцу дийнахь тӀебалийна хир бу АллахӀа герга нахана. «فمنهم من يكون إلى كعبيه», царах цхьаверг хир ву хьуна шен хьоркаш, я кога даьхка ю-кх иза, цига кхаччалц хьацарлахь хир бу хьуна. «ومنهم من يكون إلى ركبتيه», царах цхьаберш хир бу хьуна, цхьаверг хир ву хьуна царах шайн голлалц хьацарлахь. «ومنهم من يكون إلى حقويه», царах цхьаверг хир ву хьуна шен гӀодаюккхалц хьацарлахь. «ومنهم من يلجمه العرق إلجاما», царах цхьаверг хир ву хьуна батта шен бага кхаччалца хьацарло ваьхьна, хьацарца къайлаваьккхина.